Ngomong-ngomong lu madang belum, Boy? Ada noh ayam dikecapin. Semur ayam? Bukan. Ayam dikecapin. Anjing main lari-larian? Iya. Yah, awas emang enggak. Lo kan saya uruk banget begitu madang, kudu ngejar-ngejar ayam, kan nutul kecap. Orang hidup mah kudu begitu. Dia ada usahanya. Iya dah. Terus saya ngejar-ngejar ayam, baru bawa nasi. Ilah ya, ngagetin bae orang lagi usaha juga. Usaha apa lo? Usaha madang pakai ayam lah. Udah dah, berangkat kerja. Itu Pak, tolongin deh Pak. Siangan ini itu, hei. Ya. Kebiasaan banget lo. Kenapa sih? Kopi. Mengapa? Belum bayar. Loh, emang siapa yang minum kopi? Bapak sih kagak minum kopi. Yang bego lo. Lah gue yang salahin. Bodoh amat. La ilaha illallah, bocah zaman sekarang mah. Kalau diajarin sopan santun kali mah. Lah. La ilaha illallah. Udah ngaruh. Pelan-pelan apa? Tumbenan lo, kayak gini. Udah pulang baik. Orang saya kagak ke Indomart. Emang ngapa? Perut saya sakit. Sakit kenapa? Melilit bagaimana? Ya saya rasain enak-enak dikit, Pak. Masuk angin kayak sama lo. Jadi ntar gue cekin obat. Udah tuh 9 beres itu. Makasih ya, Pak. Jadi ngerepotin ini saya. Pak, saya rangka saya nggak ada ya. La ilaha illallah. Tahu baik lagi tuh. Begitu juga. Ya ilah, emang tahun lagi susah begini. Ada bae, boro-boro mentah dikasih enak. Galang rame teh lancung. Ngapain lu? Orang PA. Gue nyari tempat adem, woy. Gue pengen ngadem. Belum mandi lu ya? Bau banget itu. Dih Allah. Cuci bego. Ih. Gua bawa yang ngaji yuk, anterin gua ke Kobok. Gua mau kerja bego, udah siang banget. Ya udah be, anterin gua mau izin kali-kali. Anterin dulu. Gua udah banyak banget izin. Orang nenek bocah meninggal bega, gua akuin nenek gua bakal izin alasan. Ah, buset. Durhaka lu, nenek lu masih ada pora. Si nenek gua dua orang ada, makanya gua berani begitu gak. Kerja ya. Yaudah anterin gua dulu. Oke, lu mah ada baik. Yuk, ntar kita ngopi di sono. Yaudah, ya? Yaudah. Yuk. Nih, gua kasih obat. Tapi lu tolongin gua dulu ya. Tolongin apa emang ya, Pak? Tolong jagain warung. Gua pengen nyari cucu gue ini, jadi kemarin mau pulang. Ya iyalah, udah gede makin cariin segala. Takut kenapa-napa dia gua. Lah, emangnya mau nyari kemana, Pak? Ya kemana be, yang penting orang jadi kembang pikiran gua. Kalau begini be, ini gua kasih obat sakit perut lo. Gua mau pergi dulu dah. Ngapa itu laki-laki? Wis, bisik lo, ganggu konsentrasi gua bae lo. Pak, ntar saya bagaimana ya di sono? Lu mah tenang-tenang bae, Boh. Masalah itu mah, ntar gue ngajarin. Pak, ntar saya ngomong apa ya di sono ya? Saya mah kan bingung, Pak. Ya, makanya ntar lu lihat gua gimana caranya. Mungkin mah galaknya dulu dah. Pak. Mengapa lagi bae sih, Mbah? Nanya mulu lu mah. Ini ngomong-ngomong ini kita dari tadi ngubek-ngubek sini baik. Lah iya ini, Mbah. Kena setan kedar kali kita. Berapa kali mondar-mandir sini. Lah emang sebenarnya kita kemana sini? Alamatnya? Buset, sekarang di jalanan jadi begini di kampung. Perasaan belum orang begini, Mbah. Emang alamatnya mana? Tadu. Nih, alamatnya. Ya ilah, wah, ini mah kan deket rumah. Lah kita ngapain kemarin mari? Yang bener lu, deket rumah itu. Deket rumah mana lu? Deket rumah ini mah. Lagi sih kebanyakan kelamaan di sono, di Menara Gading. Jadinya begini, kampung dewek keder. Disebut lu, Mbah. Ayo ke rumah mobil langsung. Udah, ayo lah. Gua apain ini ya, daun bandotan? Mana aki-aki udah pergi lagi baik, gua gak dikasih tahu. Apa gua makan gue ya? Masih makan kak? Yuk masuklah ke perut. Allah. Luang amat ini aki-aki ngasihnya. Daun apaan ini? Siapa dah? Buset, gua kira mal duit kali merah-merah begini. Siapa sih buang sampai sini? Sampai numpuk begini orang yang ngurusin apa? Sial banget dah, sampai bau begini. Sial nih, gara-gara ini baunya hilang baik konsentrasi gua. Dah banget. Bang, ojek mana bang? Ojek. Iya, bang, bang. Mau jangan buang tadi bang. Mana rumahnya ya? Kalau nggak salah bawa nih, rumahnya daerah mari nih. Coba dah, lah kita mau kan tahu. Ono kali ya rumahnya? Nah, ya coba. Coba dulu dah. Set, iya no rumahnya no kayaknya no. Bukan ini kali wah rumahnya. Bukan apa lu, itu pen motornya. Bukan kali wah, ini bukan rumahnya. Bukan bae lu, itu pen motornya lu. Mana ini rumah yang tadi gua habis punya lagi. Coba dah wak ketok rumahnya. Udah kerja nyuruh gua lu, ini mah tugas lu nih. Katanya lu mau belajar. Assalamualaikum. Taduh. Lu sopan amat. Nagih ke rumah orang. Kita mah mau nagih, bukan minta sumbangan, Boh. Wah, kalau kita nih namu di rumah orang kudu sopan, biar yang punya rumah juga kagak takut. Nih. Itu coba lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, dikata juga apa? Dia kan nyautin. Namanya ikan kalau udah ngedet, ya kita betot. Ya elah, ilmu si bewok tuh mah. Yang siapa, Bang? Ini rumah si Kuncen bukan? Iya, rumah dia, Bang. Apa ya? Jadi gini, si Kuncen udah berapa kali nih gue cariin orang ada di rumah. Kemana mas Kuncennya? Ada pergi dari pagi kagak Nah, tahu. itu motornya tuh. Kalau motornya memang ada, emang saya yang pakai kan. Kemana? Lu jujur dah, bener lu. Kagak ada, Bang, coba aja cari dah. Orang ada orangnya, emang udah pergi dari pagi. Soalnya nih motor udah 3 bulan kagak bayar-bayar nih si Kuncen sama gua. Gua teleponin susah tuh bocah, gua cari kemana-mana. Waduh, kita mau urusan Jangan itu sampai mah gua dah. dapet di jalanan nih motor. Bentar dulu, Bang. Saya hubungin orangnya dulu dah. Saya hubungin mamang saya dulu. Abang duduk aja dulu situ. Udah wah, motor be bawa lah. Coba talangin dulu dah. Gua talangin dari mana? Kagak punya duit saya, Bang. Udah lah, wah, motor be kita bawa lah. Kalau nggak bisa begitu kita bawa di motor. Kalau lu bisa nggak bisa nalangin. Ntar dulu dah, tungguin bos saya dah. Udah nggak bisa, soalnya waktu kita masih banyak ini, banyak yang kita mau tarik lagi motor. Ntar dulu mamang saya kemana? Jangan takut, gua tanggung jawab. Nih kasih kuncian. Sampai marah-marah, utang kagak bayar-bayar. Mari aja sini. Lu. Pakai saya kenal, Bang. Emang siapa tuh saya ini mah? Oh, foto abang yang mana no? Ah, astaga. Lu malu-maluin gua baik. Wah, sepatu orang lu tuker. Ini sepatu saya. Dari kapan nukernya itu lu? Sempet-sempet tukar sepatu itu. Wah, bener-bener lu, Bang. Astaga. Ah. Siapa tuh? Wah, kacau lu, Bos. Kalau mau maling gedean apa, Bos? Segala sepatu lu ambil, malu-maluin gua baik lu.